Cov phooj ywg, thov kom nej pab faib rab duab no mus txhua txhua lub cheej txhua lub khawb, nrhiav thiab puas tau tus viv ncaus ntxim hlub no. Vim hais tias nws raug tib neeg cem dag nws tuaj rau saum Suav teb lawm. Tuaj tau ob peb lub hlis ntuj no tsis hnov xov li nws niam txhawj txhawj li, nws niam kom kuv ua lub xwm txheej no tuaj nrhiav nws os. Choo, seb koj puas tseem muaj txoj sia nyob, yog tias koj muaj txoj sia nyob no ces koj ntaus tus hom moj no los nrhiav koj niam os. Koj niam nrhiav nrhiav koj li, koj niam tsis pom qab yuav ua cas nrhiav tau koj. Koj niam txhawj txhawj koj li os Choo. Yog tias koj tau hnov no ces koj ntaus tus hom moj no rau koj niam os, koj niam nrhiav koj thiab koj niam txhawj koj heev os Choo. Thaum 7 hlis ntuj koj twb tuaj tau tav no lawm es tsis hnov koj xov li, es koj niam txhawj koj heev li. Yog hais tias koj tau hnov no ces koj ntaus lub hom moj no yog koj niam lub os. Koj nyob lub teem Ees Npais, hwm Moos Kas Cais, xav Nas Kaub os Choo. Koj nco ntsoov nawb, yog tias koj pom no koj hu lus rau koj niam os, koj niam txhawj koj heev, koj niam nco koj heev. Tsuas niaj hnub niaj hmo seev seb puas muaj ib hnub lub xov tooj nrov yog koj hu os Choo. Nco ntsoov hais tias yus niam tos tos yus niaj hnub niaj hmo mloog yus xov. Yog tias koj tau hnov no ces koj hu los rau koj niam nawb, koj niam txhawj txhawj koj li os. Cov phooj ywg, thov kom nej pab faj lub xwm pheej no mus txhua txhua lub cheej seb puas nrhiav tau tus viv ncaus ntxim hlub no. Thov kom nej